October kha 12 maw, Sunday ni Tulsa khuapi Greensboro ah Doctor Do Kham Thawng hi. I minam hopin kamsiatna i tuah ni suak in ah, leitung upa Om Do Lian khawm a ka rin thei nuam ding i ciang a thu a la update na video tawh om kha bang nung hiah. Sia Kham No, Kham No maw, Charter Senior Pastor pa, amah om in a man ciang khat a tom cingcing in om gen sak pak leh. Kham No ciang pak. Hello, leitung bup a om Zomi sanggam u le nau kuamah peuhte, kei Kham No Cin Khua Kham hi. Doctor Do Kham i pu hi in sanggam zong hi ung ei. Tuni Doctor Do Kham in hong nusiat ci Mang Sen in a text message hong khak in a tanu Mary in tua zong kiho in a ka zak i cian um het lo, um ngam lo zong kidah thei lo zah pial in a kinam gawp in i ci hing milmil in a ki-um ngam lo hi. Ahi zongin a thu ka na kan suak uh ciangin palikte le palik lama chaplain te in hong gen uh a, a man taktak na hi mawk ahih manin i ut a i ut kei zongin, i um ngam a i um ngam kei zongin a Doctor Do Kham in leitung hong nusia hi ta hi ci, leitung bup a om u le nau Zomite khempeuh hong zasak ing. A pianzia pen amah Washington DC lamah gospel pai hi a, zingsang in a hotel a giahna nai 11 in check out ding ci schedule omsa hi. A check out loh ciangin a lamdang sa in a hotel te zong ngakngak uh a, nai 1 ciang dong a ngak uh hangin check out tuan lo hi. A sawt tektekte muangmawh semsem uh ahih manin a tawpnate a phone a sap uh leh kidawng lo hi. A kidawn loh den tak ciangin a hotel ten zong palikte sam in a, palikte zong pai in hotel sungah a room va en uh hi. A let uh tak ciangin a lupna tungah zong mu lo, mundangah mu lo in a tuibuk sungah pai uh leh tuibuk sungah kisil in a tua laitakah tuk a, a sisuak hi ci in a na na mu uh hi. A muanmawhna uh ah heart attack, Mangten cin ei pau in a lungtang si, lungtang khawl a si hi ding hi ci in a muanmawhna nei uh hi. Hih pen lawyer in a hi lian hi ci kigen thei nai lian lo ahih manin medical exam kinei phot ding a, tua lai panin a zato lam le palikte in a thu man hi ci hong khahkhiat tak ciangin a luang pen Tulsa ah hong kipuak thei pan ding hi. Tu laitakin Washington DC le Maryland a omte in zong a va muh nop uh hangin bangmah vai hi nai lo, medical exam le palikte khahkhiatna om nai lo ahih manin kuaman a luang mu thei lo ding a, bek tham loin Tulsa a om a innkuanpihte le ei mel thei u le naute in zong va pai in a bangmah kisem thei lo hi ci-in palikte le palik chaplain te, palik pastor te in a hong gen uh ahih manin ko zong kipai thei lo, Washington DC le Maryland a omte in zong mu thei lo ding hi ci theihsakna hong nei uh hi. Tulsa ah misi inn hoihtakin na vaihawm unla, funeral home hoihtakin na vaihawm unla, tua lai-ah Washington DC pan amah hong puak in a funeral home le Washington DC a te bekin sem thei in a, a luang pen Tulsa hong kipuak thei ding hi ci hi. Meltheih vai le ei ngeina vai tawh state khat pan state khat ah a luang pen kimawk puak thei lo ding hi, kumpi in phal lo ding hi ci ahih manin ko zong Tulsa panin a bangmah kisem thei tuan lo a, khua sungah misi inn kivaihawm in a zing ciang zong hon ciang na kimu khawm ding hi ung ci tua thu dong gen ding. A kivui ni ding pen kigen thei nai lo hi, bang hang hiam cih leh medical exam kinei nai lo a, tua bang teng sawt ding kithei lo in, tua khit ciang a bang ni in a luang hong kipua thei ding ci kitel lo ahih manin a kivui ni ding pen hong kinungzaksak kik ding hi. A gal nuamte, a hawh nuamte in a, amau inn ahi 317 West 121 Place, Jenks, Tulsa, Oklahoma, Jenks, Oklahoma ah a inn uh ah tua lai kipai ding hi ci tua zong hong theisak nuam ing. Mailam ah phone tawh nong call tek nop uh leh a inn uh ah sang in a ko mel theih dangte hi leh i kizopna nuam zaw ding ahih manin kei a zong 918 946 339 339 tawh hong hopih leu cin ka phone pen sun tawh zah tawh na on den ding hi. Hoihtakin hong gen thei ding hi ung ci. Tuni-in ah Leitung bup a om u le nau Zomite hong zasak ung. Ka lungdam. Thungetna tawh innkuanpihte hong phawk ciat ni. Ai, dahna pi ahi hangin ah, leitung mun khempeuh panin a kuamah peuh kidah takin ah thu kikan tek ahih manin hih video hong bawl samsam hi ung in ah, ahi zong kuan USA min tawh sawt lo hong upload ding hi ung, tuate a hun zui in ah hong update nung. Zing ciang nitak in bel hiah Sia Kham Hote Far East Mission Church pawlpi in ah mah tawh a biakinn ah teng mah Far East Mission Church makaihna tawh thungetna om ding hi. Tua ban pen bangmah bia thei nai peuhmah lo. Keimah mah zong ka kiho a nanung pen zan a DC a pai ding a vanleng kuan a Dallas a nai khat sung bel kiho ing in tu sun Sizang pawlpi ah hun zang ding hi in ah tua a tun thei lo ciang ka sapsap hang dawng lo in tua pen a nanung hi ta mai hi. Tua lo vai ka hawm tampi tak minam maban gam vai tampi tak kipelh ahih manin nakpi tak in dah. Tuni takin hiah ei a paikhawm sidel teng in ah a lem bangin ah thungetna hun hun in ah kinei to suak ding hi cih zong hong gen nuam ing. Inn thu-um mite a dingin ah sihna in ah kiken suak pai, ken pai suakna hi lo a nuntak tawntungna a ngah khawm ding hi hang cih i omna ciat panin ah tua tawh kihenem ciat ni cih zong hong vaikhak beh nuam ing ei. Topa'n thupha hong pia ciat hen la, a dah a kap a innkuanpihte le ei a mipite tungah zong Topa'n mangpi hen aw. Amen.